Hola amigos, estamos con una mini fogata sueca. Como lo pueden ver, estamos practicando aquí para supervivencia básica. Canal, suscríbanse y dale like. Estoy practicando. Como la pueden ver, trabajan muy bien. Esos pequeños cuadritos pueden durar hasta 1 hora, tal vez más. Está un poco húmeda la leña, pero ahí está, trabajan. Muchas gracias.